Angalabohi rohan ang pikirat na may saluhun. Betul. Jala terbukti doi saha tu partikianon. Hampir nunga selesai di penghujung ni ulaon naung taulahon. Totong dohi dari bagasan dame di bagasan las ni rohan at mobi mahahay pason. Jadi suang sokoni manang di hamuna berenami iba berenami. Las rohanami tutu. Apalagi arisa darion. Ima di las ni rohamuna di naung manjalo pasu-pasu pardongas saripeoni siat debata marhite na posona di bagas joroi jala takas do huba kilala ho kami nakin danga pala baynon nami manang bahasa siterang bulat tu hamu alana takas do hubo to hami dia tu si hamu do bahasa bata tu bau yakid do hami ji ala sada hamu ruas ni huriat tamahana modo sada muse sian ay nauliro. Jadi mau lihat tema di tuhatta. Suang sokoni manang di hamuna sokon dahuro kami naking dilas ni rohamunai. Las rohanami. Omma haroro nami. Tulang muna. Boy manonga ni patorangon ni bapa do oma tuhamuna. Terlumobi siap pihak tapu bolo nate. Non haroro nami osude nunga biga-biga horongon. Siap tulang bona tulang doho hula-hula na Martino dohon patorangon ni sima dua momandong tuho tobing manangisay akajol mananangi jadi saunari hami ma perwakilan sesaluhuna madokon hata tu hamu asang gia ma tu hatta ma nama masu-masu hamuna di perdalanan ni ngolumunaon songon naung jinalomuna nakening hata ni debata nagabi si peo pemuna marhide na posona di bagas joroni tuhatai. Jadi songon na sian hami saluhutna horong ni hula-hula muna di son manangiakon mabuak kamu di bagas tangyang asang gia ma songon hatani debata di surat ni si Joshua na madok alayang wau doho dongaku sajabu ikut jahobaro oloan nami ima bilo berdi hamuna ima dina lau mangalugahon lugamuna dina tuakari na mangihuton. Jadi risok kami nuaing hubuak kami do songo perhirian nami ulos tangiang nami tuaroban ni debata asang giat debata ama nama masu-masu honi tu hamuna ulos si kajang rabu magwarna ulos na kajang ulos na hapal asa sahak manauli sahak manadengkan ibu mahamududu dililiti ad-dormuna tuakari nama ima tangiang nami asa tubuh lak mahamu tubuh sikoru di dolo na purbatua si tubuhon anak riris doho boru torob dongamu saur matua jadi suang-suang ini manang di hamu lain nami doho iboto nami isot do hami nuaing hula-hula muna tapu bolon songon na hobar tu angkaran ni punguata takas doi rama botro hita saluhuna dos do anak boru doho bere ido di angkara rumah tangga ni punguata. Jadi di jalan ini songon dia penuh naboi tarpasaha punguata. Tuhata ma namanggohi pasu-pasu. Asa adol harupang ma tumagulobu talipasa adol hadiri ma tumagu horbo. Pepeng saur matua mahamu tuakari namangi hudon. Pairing-iring pahopu jalas takas sahatu namar nini sahatu namar nono. Ope di hamuna raja niang borong rame raja tapu bolon. Dohonon nami do tu hamuna tong hata. Songon hata ni nama tua nama dok asa tapulan di sibagandeng menda di dolo na pangiringan. Horas mahamu akan nama hamarangi. Ai takas do hamu masih bairing-iring. Itu malihat raja nami. Naing pasahaton nami ma. Ulos tangiang nami. Ulos nakajang sitoro rabuot tua do pamuna. Asang gia ma. Dohonon nami ma. Asa saha ni solu masaha matubatian. Dung sahat hu pasatan ni ulos tangyang nami amat tadi basaha mahamu horas jala saur nang tu manggabi maju tu raja nami ope abang nama lo nami gabi raja nang roma hami horong ni tutur ni raja ni abang boro nami raja tapu bolon baik kamu ma naho bartu gabi abang kami permusim kami gabi raja nami gabi Didok na tutua da sudah pur sopadia da sudah tuhum nak pesis patwa sosadia tung di sope mahu jalak ko kami las marohamuna dung ulot sok kamu non dak pola patol nabi hamu raja nami langsung mahu jalak ko kami maksud dia podana
Gabe abang. Mau lihat ya?